Bate uma de grave! Deixa eu campear então, rapá. Irmão Gadeia cantando uma musiquinha de grave. Para ver sua gambiara pegando fogo. Som básico para um computador. Acho que já tá pegando fogo, ó. Tem burro já. Será que A quase pegou fogo. Será que assustado, Piá? Deixa eu cantar uma musiquinha legal pra vocês verem, então. Essa aqui tem um grave legal, então eu vou botar, né? Sinta a pressão. Hey Jim, you know them old sugar daddies, they be tricking, they tell them girls. You can have whatever you like. I said you can have whatever you like. Yeah, that's sex on me. Control no ice. And we can pop bottles all night, baby. You can have whatever you like. I said you can have whatever you like. Yeah, that late night sex so wet, so tight. I guess up just for you tonight, baby. You can go wherever you like. Agora nós temos que cheirar no duto pra ver se não tem cheiro de queimado, né? Anytime you want to pick up the telephone, you know it ain't nothing to drop a couple stacks on you. Want it, you can get it, my dear. $5 million whole drop business, I swear. Yeah, I want your body, need your body. Long as you got me, you won't need nobody. You want it, I got it. Go get it, Agora. I tell mother broke nigga be quiet. Stacks on me, strong no fight. If we can pop bottles all night, baby, you can have whatever you like. You can have whatever you like. Yeah, ain't nice, it's so tight. I guess so just for you tonight, baby, you can go wherever you like. Agora vamos ver se não pegou fogo. Tá inteiro, tá inteiro, tá inteiro. Você viu que aqui tem tecnologia, né, cara? Que funciona as coisas. Uma gambiara assim nem no caso. Só.